Chaque être aspire à recevoir l'amour, sous toutes ses formes, car il en a besoin pour croître dans les meilleures conditions possibles. Or, s'il interprète qu'un élan naturel de son âme l'expose à une privation d'amour, vécue sous la forme d'un rejet, d'une injustice, d'un jugement accusateur, d'une violence physique, d'une humiliation, d'une punition ou autre, il va nécessairement imposer lui-même un refus à cet élan de vie, cela pour se donner toutes les chances de recevoir l'amour dont il a besoin et pour ne plus risquer de revivre l'inconfort qui en avait résulté sur le plan physique et psychologique. En effet, comme il se sent coupable et indigne d'être aimé lorsqu'il est aligné sur cet élan de vie, il va lui-même s'y opposer, le rejeter et le maintenir désormais bien caché par des mécanismes d'occultation et autres stratégies d'évitement, fondées sur les impulsions contraires de désir et d'aversion ou de peur. C'est ainsi qu'il vit une séparation, une dualité, une division dans sa propre conscience et qu'il s'identifie désormais à un voile de croyances fallacieuses au sujet de son élan de vie. Séparés de la lumière spirituelle par ce voile composé de croyances irrationnelles à leur sujet, les élans de vie brimés de l'âme vont former ce que j'appelle l'ombre en soi. Cette ombre intérieure n'existe que parce que l'être s'identifie à ce voile mental et qu'il s'interdit de considérer les élans de vie de l'âme avec amour et bienveillance, comme il le faisait spontanément lorsqu'il était encore pleinement aligné sur la lumière spirituelle. Si l'être considère, à tort, que ces élans de vie sont indignes d'être aimés, il est compréhensible qu'à partir de cette croyance, il s'interdise de porter un regard aimant et bienveillant sur eux, et qu'il les maintienne cachés pour éviter que le monde extérieur le prive également de son amour et de sa bienveillance. C'est ainsi que l'être va s'opposer à ces aspects de lui-même dont il va redouter le dévoilement, parce qu'il a en mémoire que cette mise en lumière est susceptible de l'exposer à une privation d'amour, et de même, au sentiment de culpabilité et de honte, forcément désagréables en cela qu'ils sont de nature à dégrader le sentiment de soi propre à l'ego, soit l'image mentale qu'il a de lui-même. L'ombre en soi peut également être assimilée à l'ensemble des blessures de l'âme. Lorsqu'un élan de vie est privé de la lumière spirituelle dont il a besoin pour s'éveiller et s'écouler librement, il se fige, s'immobilise, se bloque. Et cette perte de la capacité à se mouvoir est bien l'une des conséquences de la blessure. Tant que l'âme demeure blessée, meurtrie sous le voile du refus imposé par l'être devenu diabolique par son identification au mental menteur qui inverse l'ordre naturel des choses, elle ne peut réaliser son plein potentiel et donner le meilleur d'elle-même. Elle ne peut pleinement s'éveiller et refléter, par sa nature ainsi élevée à sa plus haute condition, la lumière spirituelle dans le monde. Toutefois, l'aspiration à l'éveil des élans de vie de l'âme maintenus dans l'ombre demeure irrépressible et immuable, car malgré le fait qu'ils soient contenus par le voile imposé par l'être identifié à son mental, il est dans leur nature de produire l'effort de s'éveiller et de solliciter l'accueil inconditionnel de la lumière spirituelle. Par conséquent, l'individu qui s'identifie au voile d'illusion formé par ses croyances erronées au sujet de ce qui est bien et mal à l'intérieur de lui-même, se condamne à dépenser beaucoup d'énergie pour opposer une force contraire aux élans de vie qui chercheront à sortir de l'ombre pour retrouver leur mouvement ascensionnel vers la lumière. Il faut considérer que les élans de vie de l'âme sont dotés d'une prodigieuse propension à s'élever pour s'épanouir dans l'expression libre de leur nature. En dépit de nombreuses couches qui composent le voile d'illusion auquel l'être s'identifie, les élans de vie produisent les efforts pour s'élever vers la lumière, à l'image de la graine qui déploie l'énergie à même de percer les couches épaisses et dures de bitume qui la séparent du grand air.